Lakhain ko trok Duarbagri MEC constituency angkang Hemari rong hangarong amikar Robin Crow achor Renuka lekthepi kesodet penajok EM Richard Tokbia phan kerap kachohang Pirthe thak moni datum kichomowe kidomowe detle kisum kiphonang kali lapen kidomowe kichomowe ke radang tarpule pudet sidami hinuni sita keso ke pangchi ke radang tar kali laki isi kisum thektik angdengsi kachitong nanglo lason si hemari ronghang arong amikar Robin Crow achor Renuka lekthepi keso ke pangchi ani dingkroyanlo Ladakh Diphu Medical College and Hospital along an chiponlo Ladakh Ruinian se chilangdera phi CT scan asatlang NC tumor akiso ang theksi longponlo Lasopen Diphu Medical College and Hospital along ke un elo pupen manja pen Diphuadak Catholic Hospital along chiponlo Bonta Catholic Hospital ke pon anabangki keso ta nangbat bomajok hem chewandetlo Lapenako Iroyapi Gulaghat Civil Hospital along Cheponthusi CT scan ultrasound amukha peklangsi ako ladaki un elo tumor abang thetan lopusi Dr. Satumpen Thanponthu Lasi Guwahatian ke ponji aphan hemalong ke pangring api mate chainong hanwe wo anta chejor laplo lapen donrap atumta nangrabdun un anatum ki nangrabdun lo sitami Dorde derlo lasi kaike rada ki sungalong kachirap kachitodun abangphu local MEC anparta education EM Richard Tokbia phan nangrapek thapusi Robin Crow lapen alangli hematum pen EM Richard Tokbia phan tuning repon lo athike bini nili hemasor nili chol tikran thok pho phrang pen ki so ajuk dupik lo la bangso ke so pilama pulatang te tumor ke so pusi ultrasound long pen long lo Nilitum ultrasound ke report ateng long lok pen nilitum si ka chilang dam nilitum kalbiang long Diphu Medical College along da chipon lo hadata nili hopta hinian bak si chilang dam lo pen hadadak si ka lang na yan nilitum report long at pen nilitum phan un e pu pen apot ako nilitum phan hadak pen report hu det lo pen nilining resi puthot nili ako Diphu thak thak Diphu man jadak soy mile long Catholic Hospital long tan nili chipon lo Haradang ni lagi pon hud an bang ke kiso bang tanang bat bon bom lo lepen hadang ni tum si ke lang na jian dak selen biji no endun lo pen dak se me hala sorry or thing dak ke unelo along pleki pon tha bu pen ayok sin ni ke Catholic Hospital ben te me ti ban thu det lo lepen bu thon ni hithiro ya phia ko ni tum gula khat nursing home lo an ta se me ti pon thu lo nursing home lo ngachi pon pen Hada jang ni li biji selen en pen ako belega ni li treatment en thusi CT scan kori ultrasound report he ni li chipi dun lo hada da report teng doctor tom nang thana bang ke la bang so bang ke kiso bang pimi ni lo athe tumor bang thi ulo thipik lo la pen ultrasound alu ateng bang ke akeng do jai an lo apostila da person ne lo na tum ghati an ti poni jano siili phana ku News Report Karbing Long Live